Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw July pa 17 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1 leh 2, Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ yawˇ kehˬ lehˬ gu shawˍ piˇ ve yoˬ. Laꞈ shiˍ k'uˉ nuˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ shiˍ k'uˉ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shiˍ k'uˉ chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ pawˆ maˇ nuˇ a k'o g'aˇ hteꞈ zuhꞈ tawˆ la ve. Laꞈ shiˍ k'uˉ zuhꞈ tawˆ la ve k'o, laꞈ shiˍ k'uˉ a ceh nuˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh htaꞈ ngaˬ hui maˇ tawˆ cheˆ le. Chi pa taw ngaˬ hui laꞈ shiˍ k'uˉ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ nuˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve laꞈ shiˍ k'uˉ chi ve awˬ hk'aw lo chi maˇ daꞈ ve awˬ pfuhˇ ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Le, awˬ to teˇ to ma awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˇ leh, laꞈ sheh laˇ, laꞈ shiˍ k'uˉ laˇ k'oˆ k'o, laꞈ sheh laꞈ shiˍ k'uˉ awˬ maˇ k'awꞈ heˆ law. Teˇ to ma awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ mawꞈ k'aw leh hk'e meuˇ ceˇ chi ve yoˬ ceˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma peh jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mawꞈ k'aw hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve awˬ pon chi awˬ yawˇ hk'aw yawˇ maˇ k'awꞈ loꞈ e g'a maˇ laꞈ sheh k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. Laꞈ sheh awˬ hk'aw lo laꞈ shiˍ k'uˉ chi teˇ hpaˍ maˇ nuˇ ve pa taw leh, laꞈ shiˍ k'uˉ awˬ kaˍ lo cawˬ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ leh mawꞈ k'aw hk'aw loꞈ e ve pa taw, ngaˬ hui ve laꞈ shiˍ k'uˉ chi lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo a naˍ awˬ pfuhˇ ma loꞈ e tuˬ awˬ pon, maˇ hkawˇ k'o teˇ yanˇ hk'aˇ, yawˇ lehˬ te yaꞈ taˍ, yawˇ lehˬ a yeˇ uiˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw laꞈ shiˍ k'uˉ hk'a dehꞈ nuˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, laꞈ shiˍ k'uˉ nuˇ a ve chaw kaꞈ lehˬ, maˇ nuˇ a ve chaw kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma te le. Laꞈ sheh maˇ hkaˆ caˇ gaˇ ve pa taw, luˉ k'oˍ nyiˉ caˇ ve, laꞈ shiˍ awˬ pfuhˇ ma maˇ loꞈ e tuˬ hpehꞈ ve luˉ k'oˍ nyiˉ caˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ iˉ cu ka yehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ sheh hkaˆ caˇ ve le. Laꞈ sheh hkaˆ caˇ ve hk'aˇ yawˇ laꞈ dawˇ hk'a leh shuˉ ve, laꞈ dawˇ maˇ shuˉ shuˉ hkaˆ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'a biˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw laꞈ shiˍ k'uˉ nuˇ ve hk'e le g'a nuˇ tuˬ cawˬ ve, laꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ laꞈ shiˍ k'uˉ nuˇ baˬ peuˬ a ve, nuˇ baˬ peuˬ ve awˬ hk'oˆ teˇ pawˆ laꞈ shiˍ k'uˉ k'awꞈ te nehˉ a leh, suhˉ ve ha awˬ sheuˉ laiˉ ceuˬ k'awꞈ te leh, daꞈ tuˬ k'awꞈ te nehˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ k'o, daꞈ tuˬ te ve pa taw cawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw ve laꞈ shiˍ k'uˉ zaˬ paˍ lehˬ nuˇ baˬ ve yoˬ. Htawˇ, a shuˍ htaˇ teˇ co k'o, laꞈ shiˍ k'uˉ k'awꞈ te nehˉ ve maˇ cawˬ sheˍ htaˇ k'o, laꞈ shiˍ k'uˉ chi suh suh teh naˆ tsuhˇ shehˍ leh awˬ hk'aw g'a beˆ baˬ chehˇ ve, maˇ daꞈ kehˬ oˇ ve lehˬ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aw laꞈ shiˍ k'uˉ chi suh suh k'awꞈ te leh awˬ kiˇ k'awꞈ te la ve chi ve, awˬ hkiˉ k'awꞈ shawˍ ve awˬ ceuˬ, nyi sha leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˇ tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ te tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ laꞈ shiˍ k'uˉ zaˬ ve a cawˇ k'o maˇ nuˇ baˬ leh maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, oˇ ve chi maˇ daꞈ ve awˬ pfuhˇ ma ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'a nuˇ baˬ tuˬ ve laꞈ shiˍ k'uˉ nuˇ baˬ ve hk'e g'a nuˇ baˬ tuˬ ve zuhˬ la chehˇ ve naˉ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi zuhˬ la chehˇ ve, laꞈ shiˍ k'uˉ chi a cuˇ leh chi ve a pa taw leh awˬ pfuhˇ ma loꞈ e ve a pa taw g'a yuˬ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, co ha hpawˇ ve laꞈ shiˍ k'uˉ nuˇ ve hk'e le ve g'a te baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ a shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ hko te shehˍ hpaˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ k'o, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nuˇ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve, chi awˬ iˉ shiˍ cehˬ ti ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve le. Laˬ tiˇ paˍ kaꞈ awˬ hpaꞈ shaˆ shaˉ baˬ piˇ ve ceˇ, awˬ hpaꞈ heh awˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ baˬ piˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui laˬ miˬ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e te ve, neˇ maˇ mvuhˇ miˬ chaw teˇ hpaˍ ceh hk'e te tehˬ ve le, maˇ shaˉ baˬ ve. Iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ hk'e yoˬ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve teˇ k'aˉ k'o haˆ tawˆ baˬ ve le. Awˬ veˆ veˆ jaˇ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ laˇ k'o, awˬ shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ shaˉ baˬ piˇ a ve, a ciˉ ceh tiˉ teh leh awˬ shiˍ daꞈ tcuh ve, uiˍ tcuh ve chi ve awˬ yaꞈ nyi awˬ tiˇ paˍ hk'a paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ shiˍ daꞈ gaˇ uiˍ gaˇ k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ hteˆ leh, maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peuˬ g'a nuˇ baˬ g'a shaˉ baˬ piˇ, oˇ hk'e te htaˇ uiˍ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hehˆ paˍ aˉ paw ti ve k'oˆ chi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ chaw teˇ k'o shiˍ a le. Hehˆ paˍ aˉ paw ti k'o teˇ cehˬ tiˉ heuˆ ve, te a ve awˬ jaˇ lo hk'a tawˆ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ htu baˬ piˇ a ve, awˬ cehˬ tawˆ la ve, awˬ cehˬ awˬ deu leu ce la ve le, awˬ deu leu ce la k'o, awˬ ehˍ tawˆ baˬ piˇ a leh htuˇ peuˬ haˆ shuˉ a ve awˬ hk'aw lo, yawˇ teˇ cehˬ ceh tiˉ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la tcuh ve, k'oˆ gaˇ ve maˇ loˍ ve htaꞈ tawˆ baˬ piˇ a k'o, cawˬ ve awˬ shiˍ chi leuˉ leh uiˍ la daꞈ la ve k'oˆ chi, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ shiˍ a ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ lehˬ g'a yuˬ baˬ ve mehˬ, maˇ yuˬ baˬ k'o daꞈ ve a ca g'aweh heuˆ e ve. Chi pa taw maˇ daꞈ ve k'o g'a yuˬ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ pawˇ leh awˬ chawˇ te k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a yuˬ baˬ piˇ tuˬ ve awˬ chi hk'aw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ lawn, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ chi ngaˬ maˇ g'aw le. K'o k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 31, 32 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, heuˆ gaˇ ve, te gaˇ ve, nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ ve, hkawehˉ ve, canˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ leh, chi miˬguiˬ htaꞈ sheˉ lai ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi g'a yuˬ baˬ tuˬ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maꞈhtehˍ liꞈ 6 20 awˬ hk'aw k'o, chaw teˇ g'aˇ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. Chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ te maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ taˇ te loˬ, haˉ yuˬ baˬ loˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ taˇ ca loˬ, G'uiˬsha ca maˇ hpehꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ k'oˆ ve, k'awꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui awˬ shiˍ maˇ nawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ awˬ lawn dawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ htehꞈ yawˇ htaꞈ hoˆ a ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ taw awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ ceuˬ chaw chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ leh chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ leh, daꞈ ve htaꞈ maˇ uiˍ maˇ maˇ la tcuh leh awˬ hk'aw leh, hpehꞈ piˇ lawˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ le le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui naˬ tuˬ yoˬ, hkanˍ haˍ tuˬ yoˬ, hkanˍ yaˆ tuˬ yoˬ, teˇ hkui yoˬ. Lehˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui laꞈ shiˍ k'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nuˆ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, co ha hpawˇ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, oˇ ve hk'a peu-eˬ g'a shaˉ baˬ ve yoˬ, g'a tawˆ baˬ ve yoˬ, g'a yuˬ baˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ bon maˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laꞈ shiˍ k'oˆ zuhˬ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw nuˇ baꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ pawehˬ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ lehˬ, nyi ma zuhˆ ve, beuꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ naˬ tuˬ te gaˇ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve, chaꞈ chiˆ ve, tawˇ htaꞈ yaw ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ loˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ heꞈ daꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chaw awˬ piˍ htaꞈ kaꞈ, chaw awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'ehˆ baˬ peuˬ tehꞈ, k'ehˆ baˬ peuˬ leh chaw awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ k'o, yuˬ baˬ loˬ, k'ehˆ baˬ loˬ k'oˆ ve, g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ teˇ nyi teˇ caw caw leh awˬ hk'aw leh g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, i ve Aiˬ venˇ k'oˆ ve le, Aˍiˆ venˇ tehꞈ k'oˆ ve venˇ yehˇ teˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha yawˇ geh maˇ chehˇ. Htoꞈ ma pa taw yawˇ hui venˇbaˆ te ve, Yawˇshuˆ k'awꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ laˬ ve daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ hk'awˇ a ve law ce, chi ve teˇ hpaˍ chaw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ tcuh k'oˆ leh, Aˍhkaˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, haˉ pui baˬ pehˍ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ peu-eˬ ve, haˉ pui te luˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ g'a teh, hk'a peu-eˬ g'a te yuˬ baˬ ve yoˬ. Yuˬ baˬ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le. Laꞈ shiˍ k'oˆ nuˇ baˬ peuˬ k'o, laꞈ shiˍ k'oˆ awˬ leuˉ awˬ kehˉ k'awꞈ te keu leh daꞈ tuˬ nyi sha tuˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ te ve hk'e le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te keu tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 9 leh 10, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ, shiˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ suhˉ nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ cawˬ la piˇ tuˬ ve, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 22, 24 awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 22, 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ-oˆ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ tuˬ te puiˉ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ piˍ yuˬ baˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw awˬ suhˉ g'a k'awꞈ cawˬ la piˇ tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ piˍ hk'a hpehꞈ ve maˇ daꞈ ve maˇ loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˬ nawˇ nawˇ te yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ veuꞈ deh htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ te-a k'o peuˬ ve laˇ, maˇ teˇ pawˆ yuˬ baˬ k'o peuˬ ve laˇ k'o maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ baˬ loˆ loˆ g'a te ve teˇ nyi le le yoˬ le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ caˇ chehˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui aˉ k'aꞈ yiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Aˉ k'aꞈ yiˍ ve k'o chaw teˇ pawˆ yiˍ leh peuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a yiˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ peˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve cawˬ laˇ, maˇ daꞈ ve hk'a peuˬ oˇ chi g'a tawˆ e tuˬ ve oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ nyi le le g'a yuˬ baˬ tuˬ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka k'awˇ nyiˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ leh teˇ nyi le le ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve teˇ nyi le le g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yuˬ baˬ loˆ loˆ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yuˬ baˬ loˆ loˆ te htaˇ, ngaˬ hui chi daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, teˇ nyi le le ngaˬ hui caˇ tuˬ caˇ ve, teˇ nyi le le iˉ kaˆ hehˉ ve le. Ngaˬ hui ve hko awˬ hk'aw lo mvuhꞈ teˇ hpaˍ maˇ ha laˇ k'o, mvuhꞈ piˇ ve, te mi mvuhꞈ ve k'oˆ ve le, heh mvuhꞈ ve k'oˆ ve, mvuhꞈ ve te ve teˇ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ bawˆ ve k'o, naˆ tsuhˇ bawˆ kaꞈ mvuhꞈ suh ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a tiˇ pehˍ ve, g'a yuˬ baˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi ve awˬ hk'aˬ htaˇ le k'o, teˇ nyi le le g'a te ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve ceh ceh, awˬ bon maˇ g'a sheˍ ve ceh ceh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a te loˆ a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw, laꞈ shiˍ k'oˆ nuˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ shiˍ k'oˆ hk'e le ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, chi miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma awˬ suhˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ la leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ leh awˬ bon tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ daꞈ kehˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu awˬ pon awˬ bon cawˬ leh awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ G'uiˬsha te chehˇ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ htaˇ hehꞈ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve pa taw, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, awˬ bon cawˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ, k'oˍ li jawˆ li hk'a biˇ nawꞈ leh awˬ bon piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo laꞈ shiˍ k'oˆ hkui suhˍ k'oˆ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a nuˆ baˬ leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tsuhˇ baˬ ve, g'a hehˉ baˬ ve, aˉ k'aꞈ g'a yiˬ baˬ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ htaꞈ yonˍ ve awˬ yanˇ taˍ leh teˇ nyi le le ngaˬ hui yuˬ baˬ g'awˇ baˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ leh chehˇ sha leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ la tuˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hteˇ a naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. A shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh, nyi ma shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha nawˬ dawˇ sha gaˇ sha piˇ leh, dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ haiˬ maˇ te leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ chehˇ htaˇ yawˇ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha biˇ laˇ tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ co-e beˬ tuˬ lawˇ tuˬ leh haiˬ ve meuꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha leh awˬ bon g'a ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ ceh tiˉ maˇ te leh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, awˬ to ceh hu uiˍ g'a leh nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ g'a ga laˇ ve hk'e, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a caweh kanˉ te g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. shehˍ ngaˬ htaꞈ bvuhꞈ taˍ leh, hk'a peu-eˬ awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ.